rumah panjai kitai. Tabi peninga tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba pengingat tuai kitai cherita empari ke bejuluk Tempan Besi. Ke sekali tu nya ba tusun ti ke 61. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu nya kita udah ninga ka cherita nya dilengka ka ba senentang aki tuai selumbung ke berandau kediri enggau ranggau. Nyadi lebuh nya dia iya madah kediri ka ngayap maya nya ti iya da puntang kitai sekali au jaku kena bebelit. Iya madah kediri nyau tetenguk meda perau sida ba rumah nya tadi. Mayuh nyu memanah lalu bedau bisi orang ngayuh ka pia ku iya. Ninga nya ranggau lalu beduan iya nanya sekali ke iya nya agi tegar ngayuh ka perau tauka enda. Iya bisi hari perau deh pelintang ake. Anyut jamah ai. Iya deras amat ai kami menua tu. Ku Ranggau. Ti anyut nya kati deh enda sayau deh meda orang apung perau deh nya ila. Ku Ranggau nganu iya. Bejau temu meh uchu. Utai bedau uji. Udah diuji baru iya temu ku aki tuai nya nyau ranggau. Ninga iya tak munyi nya keras deka ngiga indu dia diranggau lalu enda nundi agi seduai nyu randau manah udah nya. Dai perau sapa reti ati di aki di menua kami ditu kaka dikayuh kedi. Ku Ranggau nanya iya. Nyadi sebedau iya nyaut ada tuchum besai orang tuai tadi. Aku enda ngayuh ka perau bukai uchu. Enggai ngiga iya ka meka mekang. Ada sigi ngambi iya ke belinsu chat biru tampak pegari meh ku. Berangai panjai ngerencah bungai pasang nyadi. Bung lunchung belabuh ba wong nyintak ba buli. Ku iya, peda kenu da ngenung orang gawai ninga saut ake iya serumbung munyi nya tadi. Enda ake. Tusah endar aku bai di bejaku bebungai bebungai belalai bansa tu kami ke nembiak ni nemu utai. Kumbai deh. Nan tu nemu utai teku deh nya aku tu. Uji deh terus terang ke sapa dara kami serumah tu ka datai ati deh dia. Nya meh uchu. Aku udah madah aku enggai ngayuh ka perau ngapa. Nama enda iya ke lebih agi manah ari orang bukai, laju agi ari orang bukai. Manjing agi ari bukai. Ko ake tuai selumbung ke nyaut. Rangau lu berunding enda memunyi iya. Nyau ke lama de nya baru iya nyaut. Nama lemai ku deh pia? Ku Rangau. Peda ke nuan da besai tuchum ake tuai nya tadi nganggut kepala iya. Apu enda aku nganjung deh kia ake parai tua da pepat kunchit kemali enti iya nemu deh ngayap anak iya. Lalu aku mega temu iya nganjung deh. Uhh enggai ake enggai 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 enda aku. Aku enda berani aku terus terang ku madah ke deh. Ti nganjung deh ngagai indu bukai aaa nya ka aku. Berapa iko indu bukai ka gayap deh ka aku kan nyimit indu kami serumah tu deh. Pedi ka semalam berapa iko gayap deh. Enda ngachau aku ngunjung deh. Tang ngagai lemai aku sigi enda enda aku terus terang madah ke deh. Pia ku iya madahka aki iya Selumbung nya tadi. Enggai buah ga uchu ngayung aku ti agi enggai awak ka aku mupuk kediri ga. Chak barang baka iya meh uchu. Ti apai iya nemu aku ka munuh aku ni ku iya ga. Awak ka aku mati ga uchu nemu ga kita aku mati ku Selumbung weh. Nyau sinu rangau ninga saut aki nya tadi. Dah nya iya perlu nyaut aki iya baru. Nya mah aki. Kai enda sinu aku, kai enda kasih ke diri nya laki. Ti nuan empu tak majak deka ngayap ngagai lemai. Nadai ku enggau meh. Arap ke nuan nya nadai tulih ke utai nama-nama mah aki. Nadai penusah meh. Ngenatai kediri ba iya. Ku tudah Ranggau eh. Ranggau nyu bejaku bemai-amai nyu enda nundi aki agi. Nya alai randau seduai maki aki nya tadi pun lalu nangkat nya. Nyadi malam nya ku jerita orang sekayu rumah Kunchet Kemali nya tak tumu magang tinduk. Baka ke bebai enggau pangan diri. Aaa kira umbas iya meh pemanah malam dia tudah empari lalu belubah lubah pansut ke tanju. Udah nya iya lalu bejalai nuju tanju Kunchit Kemali. Datai ba tanju Kunchit Kemali iya lalu merening ke atas. Dia meh iya meda senawah api orang indu datas din ba meligai iya. Lebuh sida ka bepangka lemai kemari deh dia diempari sempat berati ke jalai niki ke meligai nya ke atas gin. Malam maya nya nyau deka berengkah tampak terang dipancar senawah bulan iya ka nyau ka pansut meh laun bulan pansut malam nya. Udah iya berati ke jalai niki ke atas gin dia empari perlu merijuk. Ari tanyu lalu terengkah ba kaki atap. Ari nya iya lalu meragau nengah atap nyentuk ke datai ba kaki meligai. Iya lalu bepaut baru nengah dinding meligai. Alah ke nyau datai ba mua penjan iya ke bisi senawah api kelita nya tadi. Ari nya iya lalu nilik utai ke dalam kian. Peda ke enda ada renjung ka kibung rindu eh. Tang tubuh enda da peda laban api ke idup nya tadi muak ari luar kibung tunga ngagai penatai empari. Aaa nya pulai ngagai rindu dah tak selama lemai nya iya nya tadi endang sigi lama udah nganti penatai lelaki ke dipadah ke kumang deka datai ngabas iya. Enti iya ari kira penumbas iya pemanah malam nadai gu orang datai. Iya perlu berengkah ke kasak lemai tu tadi. Napa patut kumang bula ka aku. Kada aku ra nya ulih ngenatai kediri ngagai aku kitu. Ku tudah ati lemai weh laban iya nemu orang sigi enda nyamai napat ke atas gin ke. Pedis jalai nya kin. Nyau kepuas iya ka bekalih ke kiba bekalih ke kanan nama telentang menya tadi kekadang dia di mata iya te nyukat tinduk nih. Iya melu lelap baru ka bengal asai pending iya dia iya te nyepi tunjuk kaki asai ke bisi ditegu orang. Lemai lalu tesium ke bau rengut orang laki. Iya enda ke kebut lalu ngaga diri tinduk jenak laban iya nemu lelaki nya udah datai. Sigi nadai laki bukai ku ati iya din nya mih nih tau. Tegu orang nya baru enda agi ai puah enda kebut-kebut. Nyau kepuas tadi nya iya nya lalu ninga orang nya bejaku nyau kepuas orang nya ke negu iya. Dani wai dani tang taja pa aku ngasuh dik dani enda aku ngasuh dik angkat lalu berapi nanggar ke asi. Angkat wai angkat. Tang taja pa aku ngasuh dek angkat enda meh aku lalu ngasuh dek ngambi genuk nyawa kai. Ku Empari, Dingai tak manah endar munyi jaku orang nya tadi weh naka iya pemanah. Apo sapa enda melaki tu kini. Nemu endar iya bejaku lalu jaku pemanah endar didinga. Pia ku ati lemai ka. Taja pia orang indu tu degil amat lalu bedau ka kebun. Ku jaku kitai ditu dua strategi iya meh nya ne pia ku iya au. Meda orang indu tak baka kena ibuh dia deh empari tu tadi lalu nganak semak agi nama nya ngagai lemai. Nyadi lemai tu maya nya iya tinduk singit. Iya ke singit nya tadi melakang ke empari. Datai empari semak lemai dia iya lalu negu tandan bau ira indu. Nyukai negu tunjuk kaki agi nya laban iya ke nya udah ngansak semak dah ari belakang lemai ke tinduk singit nya tadi. Dani meh wai ti nuan bisi ninga aku. Iga nuan tengaga diri baka kena ninga ne. Ku nemu nuan ninga aku. Tang nuan sengaja enggai berandau enggau aku. Ti pia nadai ku enggau goi. Ka kami orang laki tu enda ipak di deh. Ka peda nadai jalai bukai lah mulai kediri aku tu. Pia ku tudah empari. Iya perlu ngaga diri deka bekuing angkat pulai. Meda baka nya dia lemai alu bekalih sereta alu merening ngagai orang ke ngerak inya tadi. Maya nya empari tu sigi udah melakang ke iya baru deka ngemansutka diri ari kibung. Dia leh lemai te enda berasa enda nama nya tadi tak asai ke tepeda ke belakang lelaki ke dipeda iya enggau sida apai iya bepangka lemai kemari. Bedau sempat tudah empari te mansut diri ari kibung dia iya ngasai ke iku sirat iya tak tekait. Iya lalu ngama utai ke ngasuh iku sirat inya tekait sape atu jari orang indu nangkap iku sirat inya tadi. Eh ya iya lapa deh ngetan ke sirat aku ai. Ka mulai kediri aku meda nuan lalu enda nyaut ku empari. Iya perlu bekalih baru nunga lemai. Sereta maya nunga lemai, dia di lemai lalu tepeda ka siku mensia. Tak naka iya pemadu-madu jai gamal. Iya nya aki tuai ke dipeda iya enggau sida apai iya bepangka. Lalu udah mega ngalah ka pangka apai iya. Pulai ga aku endo lemai ti nyuan nya enggai berandau enggau aku. Taja pan gamal aku tu jai dipeda indi tang ati aku enda jai badas ati aku lemai. Kada enda manah agi ari ati orang bukai deh. Ku tudah tuai lama lemai merening orang nya. Laban lemai tu ke endang sigi dara mereti sereta bisi bendar basa. Dia iya lalu angkat sereta lalu muka kibung. Meda baka nya dia empari enda munyi iya. Udah iya muka kibung nya baru iya lalu nunga aki tuai nya tadi. Nyau sama tampak deh mua seduai iya udah nya laban panchar api kelita tu tadi nyau nadai utai ngelindung agi. Minta ampun aku endu lemai nyau ngachau deh tinduk jenak. Tang kanda deh nya ngabas deh kitu laban ati tu enda leh tat ka agi ga meda kita ke dara. Ku tudah ke tuai nya bejaku eh. Lebuh ke petunga nya tadi, dia lemai asai ke bisi peda ke mua aki tuai nya tak bebali sigat amat. Endang baka lelaki ke peda iya bepangka kemari. Tang lebuh iya nyau kesap, peda iya aki tuai nya baru ba mua iya dia. Udah nya baru lemai tu lalu bejaku enggau iya. Dulu agi ari nya lemai tu sigi lalu bedau bejaku seleka bedau nyaut jaku empari nya tadi. Minta ampun aku ngagai nuan laban ke baka ke nadai basa ku enggau nuan lebuh nuan baru datai tadi. Ku lemai weh. Nadai ngachau nya lemai sigi baka iya kita indu. Dini deh kita lalu tekala nya deka ngerandau kami ti kami laki datai ngabas kita. Enda alah ga kita tadi nyu dok kumbai orang indu gerah, indu mudah, indu lumpak, indu ruyak. Anang agi baka aku tu orang jai tuai lukai. Pia ku empari weh. Aa lebuh ke berandau sambil betunga nya tadi dia lah mai endang semampai berunding deka nemu sapa orang nya ke bendar. Iya sigi nyangka orang nya sigi ukai orang sengapa. Udah nya dia iya lalu nanya ka penatai orang nya. Nyau munyi ka salah ga tanya aku tu ngagai nuan ka enda laban kelalu enda nemu ga pia ku lemai nanya iya. Nya nyadai nya salah da anu amai. Endang ka baka kitai mensia. Ti kitai ira nemu utai sigi nanya meh kitai. Nya sigi adat kitai ku orang tuai nya tu. Nya meh. Aku telu bedau nemu hari ni penatai nuan tu lalu kedua agi. Nuan tu tudah nemu nama aku. Baka aku udah kala datai ba aku kitu. Tang aku nadai kala meda nuan ngelama tu lebih agi datai ba penindu aku tu. Ku lemai weh. Enggai ika nuan enda nemu aku da lemai. Nama aku nyau ka sebulan lebih udah datai ba rumah kita ditu. Lemai kemari bisi ga aku enggau sida apai deh bebuti bepangka ba tengah laman kita dia. Ti enda salah peda aku bisi ga dei peda aku deh. Ba bediri ba tanju kita dia ngemata ka kami. Ku orang tuai nya ga. Nya nemu mah ku nuan ke enggau sida apai bepangka tang nuan tu ukai kami da menua tu asai sepi aku. Enda. Nembiak ku iya. Ku lemai nanya iya. Iya meh lemai. Sigi amai meh utai ku dik nya. Aku endang ukai orang di menua kita ditu. Aku tu orang datai jauh aku tu tesat aku tu nemu deh segau-segau ari menua kami din. Kami sai ke nyau ka semak setaun tu aku tudah rayau sebelah dalam kampung. Nya baru aku tu nyu rembus ba menua kita ditu. Aku ke nemu nama nuan laban nyu dep padah ke sida igat uyu. Nya kebuah aku nya tadi nemu nama nuan ti enda pia dinyai jaku tu nemu usu, ku iya ga. Tuchu amat ti lemai dian ninga jaku iya nya nemu deh. Lama sereta tan ga nuan eh tesat sebelah kampung lama tu ari menua kita dian sebedau nuan datai ba menua kami ditu. Daya dini alai menua kita dah. Ku lemai lah nanya iya. Jauh menua ku lemai ukai utai ke pejalai sehari dua sebulan dua ari menua kita tu. Kita pejalai enda berumban tiga bulan enda meh datai empat bulan enda meh. Ku Empari ga madah ke iya. Lebuh seduai ke betunga berandau nya tadi dia deh lemai tu. Nyau suah meda gamal aki tuai nya tadi. Ba bali manah sigat sereta kering penepat. Iya meh lemai tu engkesap dia gamal iya bebali jai baru. Au meda utai baka nya tadi dia deh lemai tu laban endang sigi indu pintar indu pandai sereta tulung kumang. Dia iya lalu ngiga jalai kena iya muka gamal orang tuai nya tadi. Nya alai sekali ku jerita iya meh gamal orang tuai nya tadi tak bebali manah da peda iya dia deh lemai tak lalu angkat. lemai tu tadi wai sereta lalu nerekam empari megai kedua-dua tandan bau iya. Nya meh tudah empari. Ti enda ulih malik diri udah nya neh laban kedua-dua jari orang indu nya nya udah nerekam iya megai tandan bau iya ari sepiak-sepiak. Apo amat meliba menua antu sawa indu sawa nerumbu ba pun kayu kempas. Amat lang menua tuai menaul banda penangkap manuk bangkas. Ku lemai pejaku enggau empari. Jari iya enda agi meruan megai kedua-dua tandan bau empari. Empari pen tak semina ngenat kediri aja sambil tuchum merening lemai. Nya meh wai nuan tu pia meh. Amat indu pandai deh tu deka mai tungkul ati. Indu pintar tampun puji. Enda ngutuk meh aku nya tadi bangat bemimpi betemu dasuh orang betemu enggau nuan. Ku Empari. Tang ingat menyadi laban tu ukai maya aku muka baju aku. Ti nuan ngelengka ke jari nuan ari bau aku, aku deka bebali jai baru. Pia ku Empari ba jaku. Nyadi lebuh iya ke bebali manah nya tadi, manah meh jaku iya. Ukai munyi jaku orang tuai. Orang indu lalu ketawa gaga ati. Laban ulih muka lalai tauka resia empari nya tadi. Laban iya udah nemu semua utai nya dia iya lalu ngelengka ke jari iya ari bau empari. Peda kenu gamal empari pan lalu ngeriut sereta bebali baru baka aki tuai ke selalu dipeda iya nih. Nyemu nuan diatu wai lemai pasal ulah enggau pendiau aku. Ku Empari, Nemu meh aku diatu. Tang aku nya lalu enda nemu hari ni penatai enggau nama nuan lalu nama kebuah nuan nya ti ngaga diri nyelai bansa tu. Pia ku lemai. Ba enda meh wai aku ke ngaga diri baka tu. Ukai aku empu ka orang ke ngaga aku baka tu. Laban ti aku enda baka tu aku deka alah uti alah tundi laban kita da menua tu. Pia ku Empari. Udah udah nya tadi nya baru Empari lalu nusi kebuah iya. Ke bangat jauh ngenatai kediri ngagai menua sida lemai pia. Ti enda ketegal ari mimpi aku ke dasuh keling. Engka enda aku bangat belelang nyauh tu napat ke nuan kitu. Ku iya madah ke lemai. Ninga nya dia lemai lalu madah kediri ga bisi mimpi iya dasuh kumang jadi enggau lelaki ke benama Empari. Tang aku enda nemu dini menua iya. Semina dipadah ke nama iya aja. Kumang nadai madah dini alai menua lelaki nya. Nya alai ti nuan tu amat orang ke benama Empari ke bejuluk Tempan Besi nuan tu mah lelaki ti ku Kumang nya dipadah ke agi aku. Pia ku Lemai. Ila meh nuan meda pengamat iya wai. Ti aku tak madah kediri. Ngaih ke kumbai nuan bula lalu ngambu ensumbar nya. Pia ku Empari madah ke lemai. Nama deh nya tadi nyau panjai meh sereta lalu nyadi meh randau seduai udah nya laban ke nyau. Nemu nya sama bela da sabung antu jadi. Nya pan ukai antu sengapa ke nyabung seduai endang orang diri melaki bini. Siku lelaki da padah ke keling, indu da padah ke kumang. Nah dini ka ngiga lebih ari nya. Ka sereta mutus ati deh deh jadi enggau aku ke jai gamal ngetau enda temu pendiau ku ku Empari weh nanya lemai. Eh nuan anang nanya lalu anang nguji ku agi anang nuan nundi aku agi umbas mih aku udah nya. Patut meh bala sida apai tu bangat enda enchauk digasak ke dia bepangka lemai kemari. Ti orang sengapa ngelaban apai dini kala tan orang nya. Pia ko lemai kena liat dati lemai tadi iya perlu nyubit idung pari neh. Nyu gidan dia nya kini weh enda nemu kitai sigi pun nya orang indu nama gidan meda kitai lelaki ku deh. Ti orang putih ada da paut iya meh nya pia da paut iya nemu lah dini utai ke da target iya neh. Iya tang ga kitai bansa enda meh iya baka nya. Udah nya enda meh kitai nemu ne. Nuan anang nanya anang nguji ku agi udah ku madah umas meh iya ku udah nya. Patut meh aku tu endang sigi ngelama tu lebih agi. Lemai kemari aku meda meda di ati ku din sigi dalam runding nemu aku nuan tu. Pia ku lemai tadi iya meh wai enti gawa enda pedih ndai idung aku. Inya deh chubit chubit anang bechubit chubit akai. Ukai nya baka idung dik ke agi biak enti idung dik kapa nyebut ne dindu ngubit ne. Ijung aku nama nyu rempe idung tu ko ko empari jaku iya pan nya meh laban iya ke udah jai nya baka jaku aki tuai selumbung nya meh gamal udah bebali jai. Lemai alu besai ketawa enda liat ati udah ke nyubit idung empari nya tadi. Iya amai ke nuan terlalu enda badu badu beduan aku ku lemai. Seduai apai nyo udah nya nyo berandau manah meh seduai dia tadi. Nya alai ku jerita laban iya ke gagit deka meda penyigat enggau pengering pari nya tadi dia deh jari lemai nya tadi. Sigi lalu kadang-kadang enda pulai ari tandan bau empari nya enda dilengka ke iya. Ngambi ke empari tu tadi enda bebali nyadi orang tuai baru. Iya ga nama jari iya ngelengka ke tandan tadi tandan bau empari, empari sigi lalu nyadi orang tuai. Pia ko nya tadi. Apau nya lah nuan ngetan ka bau aku baka ka semalam-malam tu negi dah. Jai meh gamal aku. Laki nuan meh aku tu. Malu deh meda aku jai pia. Ku Empari nundi lemai baru. Nya meh lemai tadi nyau majak gidan ga. Ninga jaku tundi Empari nya tadi. Nya alai semalam-malam nya meh. Seduai ke berandau sambil betundi enggau pangan diri. Ku jerita, tiga malam bejurut empari tu ngayap ngagai endu dara lemai. Dara mereti pengunchi ati orang bujang. Dara imun pandai betenun landik nengkebang. Tiap pagi aki tuai selumbung nya sigi bau rengut orang indu belama disium ranggau. Randau tu enda arap ke iya nyamat datai ba peninduk lemai dia. Huh. Kada nindu bukai ke digayap ne nya ake. Ku Rangau ga anu ake iya selumbung. Enda patut gamal ke baka ditu ulih datai ba peninduk lemai dia ku iya. Aku kan taruh aku. Nabau buk aku tu ama ambih gundul pala aku enti nyamat datai din. Ku iya ke weh, agi majak madah kediri enda arap ke selumbung tadi datai ba peninduk lemai. Ninga iya madah kediri deka bentaruh nabau pala iya dia diaki iya lalu ketawa. Nyi ko jai mau chau asal din nya enda bebula ke semaya. Jaga but ne nya ila gundul pala deh ko aki selumbung weh. Enda ati ila deh meda. Amat menua nya ulih datai ngayap ngagai lemai ku iya. Anang ke ngayap iya ake indah bemimpi deh nadai kala. Ku Ranggau ga agi majak ngelaban aki iya. Selumbung nyau enggai nama nya enggai betalat ngui agi lalu enda munyi selumbung udah nya. Ya nya mah cherita iya nya tadi uhh selumbung tu ke ngayap ngagai endu dara lemai dara mereti pengunchi ati orang bujang. Nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa empari ngayap ngagai endu dara lemai nya tadi. Enda entu bangat jauh iga lah. Kira iya pejalai seminggu pia meh ari menua Kunchit Kemali nya tadi. Bisi menua bansa Mualang. Nyadi bansa sida tu endang sigi orang asal di menua sepiak nyin. Inah enda baka kiti Iban meh iya. Baka Maloh, baka Bugau meh sida tu tadi. Sereta enggau mayuh bansa bukai di menua sepiak nyin. Ukai nya sebansa, mayuh agi ari kitai ditu sida din. Siku ari tuai bansa Mualang ke kering sereta berani maya nya suba. Kumbai orang benama Tir. Keti Iban ka ngeri-ngeri ninga nama Tir tu. Mayuh keti Iban enggau bansa bukai tak nadai tuai ke kering sereta berani nangkup iya tu. Ku jerita nya sigi udah deka kayau Tir tu magang. Nyuka munyi cherita ke hari pun tu enda menua Iban menua sida empari din ke dikayau nyelipan suba ingat kita nadai enchauk kiti Iban dirasak ke nyelipan enggau bala iya. Semadi empari ti nyau malas udah nya. Nya pengujung ke nyelipan tu enggau bala iya tadi nyeparai udah nya nih. Baka nya ke tu tadi tir tu. Nyadi tir tu bangat kering laban iya deh tulung Bunsu Jugam. Nya tua iya. Keba ku cherita enti orang nya ulih tangkap lalu deh perekoh ke iya sigi lalu mati enda tepadah ke nyawa. Kelimpah ari nya mega dia iya tu orang ke bangat kebal amat sigi enda mudah masuk besi. Nyadi tir tu enti dikira ke umur tuai ari empari. Kai nama iya nyadi pande lalu enda bebini laban ku iya indu da menua dia nadai bajik lalu enda aruh ke bini iya. Nya alai kira ke nyau disebut orang nya baka bujang sekerang meh nya enti ba jaku ti Iban tir tu tadi. Nyau kepuas iya ke udah lama bujang dia iya lalu bisi tedinga kerita lemai indu Iban anak Kunchit Kemali tu chukup bajik sereta pandai ngereja pengawa mega. Ninga berita nya dia iya lalu bebuan ati deka ngabas indu Iban ke benama lemai nya tadi. Sigi nyu ka tetuchi munyi cherita nyelipan ke ninga pemajik indu ke benama Samban ditu tu lah. Nya ku iya suba. Ti aku ulih jadi enggau lumai indu Iban nya. Enda bansa Iban enggau Malang agi bebunuh bemunsuh. Ni enda kering ku ti ila nyadi raja di menua tu. Laban Iban nyau nulung nunduk aku magang. Pia ku ati ti ruai. Iya mega ngumbai Kunchit Kemali sigi enda berani ngetanka anak iya. Laban iya ngira bala Iban di menua nya sigi udah nangi magang lalu ngeri ngelaban iya. Nya alai iya chukup berani lalu mutus ati deka ngambi lemai nya ke bini iya. Nyadi aki tuai ke ngayap nya tadi tau nya pulai ngagai aki tuai ke ngayap baru tu sigi bejurut malam tang taja pia kunchit kemali seduai bini iya lalu enda nemu orang ke bisi datai ba penindu anak seduai iya di meligai din. Iya okay naka tu au tusun ke 61 tu bekeni enda. Kitai nyau ninga jerita tu bisi orang ga ka datai napat ke lemai iya tadi. Nya tu besatup baru ga tu. enggau Empari aki Selumbung nya. Kitai ninga ke ba tusun ti ke 62 nya ila ba hari empat deka datai. Ok. Nya alai mupuk dulu aku ke sekali tu. Terima kasih ngagai kita diatu. Nya udah mayuh endar neh. Pemayuh bala kitai sebuat nambah diatu. Asal sai sepi aku nyu lebih ngagai 14,000. Kada ne nyuka manggai ngagai 15,000 bala kitai ba RRPK kitai tu. Au tan ka mayuh bala kitai awak ka kitai kering belama. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku. Sigi.